Di basta tempu ta konosí ku den e region Karibe, den e Laman Karibe tin diferente malesanan di e koralnan. Nos ta spesífikamente interesá riba e Stony Coral Tissue Loss Disease. Esei ta un malesa di koral ku ta bai hopi lihé i e ta mata e koral entre 100% pa 70% di e koralnan ku ta koralnan duru. P'esei nos ta asina preokupá. Tin diferente koralnan ku e ta afektá mas severo ku algun otro. Dus tin ku no lo wòrdu afektá dor di e malesa aki spesífikamente, pero tin mas malesa di koral ku ta andando i na e sitio aki a wòrdu konstatá ku tin diferente, no un, pero diferente malesa ta andando awor aki. Kiko boso mes ta bezig ta hasi pa asina tòg pa konsientisá e komunidat riba e protekshon di esaki? Promé kos ku nos a hasi huntu ku FPNA i DNM, nos pa nos ta riba mesun liña pa e informashon ku nos ta trese na e usuarionan di laman, esnan ku ta gana nan plaka di buseo, snorkeling, trese hendenan na diferente sitionan riba laman, pa nan tin e konosementu i e prekoushon pa nan hasi nan gear, nan ekipo, nan boto limpi pa nan no si nan òf ora nan bai otro kaminda pa nan no kontaminá. Esaki? Generalmente loke nos ta rekomendá awor aki ta produktonan ku ta desinfektá na kas tambe, loke hendenan ta usa, e mesun kos ku bo ta desinfektá na bo kas, bo por usa pa bo gear pero den un solushon apropiá. Dus riba e website, riba Facebook nos lo publiká esaki. So si no mi ta bai duna un marka, esei no ta e intenshon. E intenshon ta pa deskonfiá, kita e solushon òf ora bo bai den laman lab'é i desinfekt'é. Komo FPNA i DNM ya kaba nos a konstatá ku tin diferente malesanan ta andando den region Karibe, tambe inkluyendo Aruba. I un di nan, manera kolega Gisbert a menshoná awor ei tambe, ta por ta hopi severo. P'esei e momento ku nos a haña algun imágennan siman pasá ku ta ta mustra un tiki sospechoso, alarmante, nos a bai investigá den vèlt i den vèlt nos ta na e sitio ei awor aki ku tal ta Boca Catalina. Nos a hasi un sondeo òf un investigashon di e koralnan. Un parti di e sondeo ta lokual nos ta yama un roving survey, unda ta konta tur e koralnan presente den un sierto área i distinguí entre ku malesa òf sin malesa. Di esei a sali ku kasi 50% di e koralnan ki nan òf den e área ku a monitoreá, no a logra monitoreá full e área kompleto, pero den e área ku a hasi e sondeo, kasi 50% di e koralnan tin un malesa. Banda di esei a saka diferente potretnan di e koralnan pa haña asistensia tambe di ekspertonan den eksterior pa identifiká si esaki ta e Stony Coral Tissue Loss Disease si òf no. Ora a manda e potretnan, ainda e ta keda difísil pa distinguí e malesa konkreto, e por ta un di tur e diferente malesanan ku tin, entre otro white plague, black band disease, dark spots disease, tin hala di malesanan ku por afektá nos koralnan. I e ora ei algu hopi importante ku nos mester a hasi pa distinguí entre diferente malesanan ta pa kubri un time lapse pa wak ok den un tempu kòrtiku, den e kaso ki nos a hasié ku 4 dia entre e dos momentonan di opservá, den un momento kòrtiku kon lihé e malesa ta progresá. Entonces nos tin algun imágennan tambe pa kompartí. E koralnan ku ta mustra, por ehèmpel, ku nan por mira un koral ku ta mustra asina. 4 dia prome cu e portret aki a wordo saca y e malesa, unda tin e parti blanco, a progresa algun centimeter caba den e rat'i ora, desde 4 dia. Tambe ta importante pa realisa cu un coral ta crece back of crece mas slow mes, e por crece mas o menos 1 centimeter pa aña, dus cu den 4 dia e ta perde algun centimeter, ta algo hopi grave. Tin hopi mas di imagen aki cu nos lo comparti cu prensa tambe, unda cada bes por mira e progreso di e malesa. Djis un extra remarke: e bara cu por mira den e portret, e parti na blanco cu preto ta 5 cm, dus cu nan por mira un avance di casi 5 cm di malesa den 4 dia.